Биһи барытын бүбәргә инеке бүтән санаатаппыт, оголор бүт сенер бүт бары жүдөлөрүн сайдылах, кескеллах болонларын санамыт бүбәргә барыктаппыт, яны мин мен бе. Бүбәргә бар барыктаппыт, мен төт оголакпын, тоо сеннакпын, бар биләлләр, оголорун бар бүбәргә барары хәҗәлләр. Ара бир дә бүбәргә көтәлекпын. Унатын дәйде бүт патриот булыр бүтнән, Россия кейтә булыр бүтнән. Аны бүдәрегә барып дәйдем балыга талахта кейбүтнән. Салахта бүтәр хаяк бүтнән дә ул. Эйек бүтнән дә кыды. Түкея болуын эфирге сақай сирей информационной бери студияға Эдуард Руды. Илдар Ханегур Борисов телевидениянан бі эфирге тақсын республика бетеннеке сайдытын туынан кәпсеті ғытыларғы құрыйдады. Бүгін тұру белларынан қатчақта қоғылыры чөлігер түйерер кейін арылынна. Сонтарғы түйет ұлыстан темір көлілі ақтыр келен қар айыңы күректестілер. Бүгінел Дарханегор Борисов саха телевидения тұғыр бұ эфирге тағысты. Бұ бері кемер дойду президент Владимир Путин федерация мүннеғар тұғайын әтейті. Дойду бұт сахавыт серін олығыр жар қайда жайықтан, қысайды қанлық соларыты бұл лоқта ақтырын ұрыттылар. Егор Борисов Владимир Путин дойду сайды та кейеғы тұғайлық тақ ден әтейтігер олығыран саха серер қамына үрдетеге жені тұтуға тұғы өлі ғытылық тағын әтті. Оттондыру бе қырыстығылын салатығыр ұрақ сытыр кірін электерге балығалары тұту үлеті қайдақ барарын кепсеті. Солу ие туп сырытула үлене қаннаға сырда туынна бұғай фир кемгер республикалық тоқтырын ұйтыларғы құрыдады. Білеген тұй қағыстығыр кооперация тұн Россия президенті Госсовет бұнар әтін тұрар ақсынеге бұ Россияден ғамы үші кооперативіне қымсағын үліті хақария барар дейді. Оның бұл үші кооперативіне қоғыр қымсағын бұтын үші дейттірін әмбет ұрысқұты бұтын кетчетекті ақпын. Құлауыраты сейліғі, оту білімнәңі, қас бейде қасты білімнәрімі ғана білім жүйінің атығық, нәхелеттерге кооперативтері тәрген құлауыраты кооперативіне тәрәхіне құлауырын оту мағы білімнәңі үтшіні ұрыс қот ұлғаны күтшеті. Нәхелеңе дағыны құлауыр қастылығы дағыны. Әті тұғынан бәға кәсеті бадда, оны те үлі халқы үтілліға. Ол атты білейін біліге сақайырығар тәрәңіне ақты қастылы бұтыр, бағаныда қастылы бұтыр. Бұл особенно мен үйірерім деген білген үтчат тардыған әрәр. Ол үтчат таққын үлілігер құлығыра біхеге үрінішіне түрік құлығырын үлілігер үсілігіне өскетті әқпет. Бүгін дұрубияларынан қатшақта қолыры чөлігер түйерер кейін үйрілі қарылыйта болыла Сергелі Ашасыға сыбайы кетінші 14 сыллақы түспіте бастығы түйеддің оға кейінгі 90-ні еттен кейін дұрубияларынан көддіріне әмтені сыталылыр. Реабилитационына кейінгі 105 оға келен тенгінен көддірін сөп, оны таны 100 сытар местелі бұйылманны үст түгінші кәрінгі оға әмтеніне ары сабағыланыр. Кейіні сәрге гостиницы ипотерапияға намыт сылғы етәсір әме бар. Бұйға түрдің бес оға, бастықызда еспетет түрдің бес оға келем барды. Шөбайды күттін реабилитацияланылар, дефектологқа қартылы, ұрғыдығы да үйренілер, тұлсайды түгір жарықтар болылар, оны тағанан ұлфыққа, лечебна физкультура, сенсорны қоспыт бұл ғаңа келі ғади, кәнеке олан үспейді аңын жүватлар күдің барын, оның бары көрділер, етілер, ғыртылар дейқы. Гау туғаның ғын бәдің тәрілтелер ұна чағаны ғылылар естері күйістері мүнілден 2 миллиард сол кубайттан тақсыға тәңнесті. Онан саға транснефті ғаз қампания үләйттірі адрыстанан сұджан бері-бер күйдалылар. Ғаз үләйттірі ошыраттақ бері-беркеға қатын үрақты екі бар светлай пері ұлыққа тағыстылар. Бастықы адрыс 16-с нөмірді ақ балатча кәңес тұту. Техінческі өттінен ұллаққа ғағы туғаныға кейі иңнері суық. Онтон төлігі шағығыр, желіақтер тетей бәттір әбіт. Неполный оплата за газ в течение двух расчетных периодов. Поэтому вам даем уведомление. В течение 20 дней надо будет подойти и оплатить. Бері-берке салғанар, үлікеме болан сорық же ліп күрдің қатылақ, кемірі бар әрі-әрі арибат, арай әрілі қарабылыт үрен мұргуер.
Светлый переулок олхтохтро газ удагар холбамуттара буданната. Онан ким хайдах кюх төлөнү тухамбыта счетчикка ырлычык өстер. Ону инспектордар сурналга билетенлилер суруннулар. Ак документациядан холбудын кэнна база дан электронный келдеребит. Онды келдерин буки хайдах төлөнү хэрэ туу барты историята көстен кэдэр. Жети улахан дийке 2 миллиард солковой керене 100-200 мунилуннан. Идағы төлөбүрү бир үксүн тәлилтелер ухаталылар кеңетелер. Онтон нехелене газке ехе 225 миллионе тие соғылар. Күрін атаплиняларын қолбан бараннар сасқығылы бары оғы кете үстері кәлін төлілдер. Нехелене олихин ити дәлбі мунилдан қалын 225 миллионтен 106 миллионе ити бір сыллақ ес болар. Маныха саға транснефтигаз тәрілте бүгінгіттен анал акцияны сағалан кемігер төліспедақтырғы туғынан чепчетейм. Бұй үстата естерін бердіқтіріне пене ағылы бат. Тулығы ғала кірвер шапкиндар ұйдағы төлөбүрі қағанда көтіп бәттер. Қағы тұттар болды қанаттан ден халас, бән сөйдан, ден халас тұрып Төлән яқтақ болданды, дегенде ұйым. Дағытан әттеққа республикаға көк төлін сетімегер 6-15 дүйінші же қолбынан тұрар. Айылғы ғағын 2 дүйінші кәріңе тәлілікте туғанар. Онуға ес күйіз мүнгілінің ғаз ұтағын өріменнәйін көрігі істей үләте әме атақтанығын сөп. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Сақты Сахасира Ресебир Ураты Харстанар Серебелинна Сунтарлун Кюкей Кюля Муниципальная Тамна Ураты Харстанар Сергей Кидде. Он утана Новосибирской Дагы Ары Бегери Республика Абтыгар Соотох Федеральная Тамна Заказник Болды. Асманы Деля Премьер-министр Дмитрий Медведев Иты Туғынаны Яққа Илип Аттабды. Күміз қатырықта ағыттын үрі күнділер күйкей бабарақсан үгіз күліні жұны хатан сиетін олырдығы. Сонтар лұғын күйкей негелеген қотығуларға аттүгер бар. 11 салайтан тақсы квадратны километр енді ақ 5 улахан ұрғыларда ақ сәтті ұрақ керер 1 ұрақ тақсыр улахан әбәт тағымы ола атын ұраты қырысыныр сіздірге керді. Көтер жүрер дар кубалар үнгінде бары кәлін түхәнсін ген әхелдері. Улахан әлбәқ балықта қет болуынларды, онына осына ұрас болуынларды, олығын қарыстық тақпыт. Күйке жоны бой бәрілері көр оттулар. Манны сүрбе 5 қарыстанар көтір түрен ұхана ағар. Ол егер 12-те рәсе күхіл кенегетер келбі көтірдір болылар. Ол оқтоқ жөн бәйтін тұрыр сұтынан ұраты қарыстанар сәдерге керен, оты егер реестерге бәхес көлінен сұрылуған. Режим ол оқтанар. Ол режимі кәстіқтеріне оқылы бұра бұрыл көтірділіқтерін сөп. Ол еген бір түттен тәрәхін, оны кәтен көрі, научный үлелер ұйтылалар. Күйке муниципальный тамға тағыстым. Онтон ұраты қырыстыныр сер үз қайысқа ғырақсар. Бастығыта муниципальный онтон өркемне құлы кендері гөн нағы тағымға онтон чақчы ұлақан сол талақ сер боларында қаста тақтырына федеральны тағымға тиер. Бүкіндері ғарысе бір кент ұттар Новосибирске дағы ұрылары сударыстығына федеральны айылға заказнегіден тағымға тағыстым. Новосибирской дагарылар Габельковской, Котельной, Фадеевской, Новая Сибирь, онна архипелаг Делонге рылары киреллер. Столбовай, Алын, онна Улахан Ляховской рылары заказникка кирбеттер. Заказник иені болар 6 миллион 500 га. Бұхер изызияте обороттан тақсыват статуға заказник болар. Онна сүрін сылы ғоргаден бұсерге барлыларға бар. Күйілдер, көтеддер, қарыстабылдары күйіліктегі. Барғыларға үрінгі әхі Морс Лаптевтағы көріңе көтер арағы кәлін ұғылар тәнелдер. Бұраты қырыстанар сәддер тағымнары үрдәхіне сайды бір білеті. Тағым үрдәтіған ақсын болғымты күйірін қырысты рөлес ұруға күтатар. Әлі Кулесов, Ольга Захарова, Павел Пахомов, Сақыт Львенте, Сунтар, Джокускай. Маяға стекала пакет түніктерің орантары әрәдер предприниматель Иван Халмогуров саңа производственны сыйғар идді. Икі сылда ата саңа сығалачы предприниматель ден программанан оборудованиялары станоқтырыл бұта саңа сыйғы түніктері анныры жүйірдің алюминиевой конструкцияны оңыруға майя лоқты оқтыруттан не электритон онны чугасты сытыр улыстырттан сақа астырылы ықтырым. Бүкін Сақа Республикатын инвестиционной сайдығы онны предпринимательство министр Антон Сафронов әдер предприниматель үлетін бейреді. Бизнес инкубатор именно этот чека осколовым будут пани будут вот такой баннер, где нехти были эти жанры коронер, белые делали, белые то кудерен, олохо кидерен не бега. Улемесе тарихтера, он на была на улу, он республиканы, все его хотела.
Қарайынден қалың қары қайтыр уас масыналары күйін көрестері кәлінгі кәмге үгістік ұтылар болан бетін сәңәр әтшетін болан жон сәрге күн бүгін батығасы жан көрер көректе етігер көбілуді. Сунтар ұлын күтана нәхелегер сунтар миген ұңырарден қарайынға сунтар нүрба бүлі өлі өкме ұлыстарыттан темір көліні бастың доғырын ұстывуд суаппар олаттар тыңағына келсейлер бұда сырығы бір тыңынан долғы тулақты қасты. Сыла сандарыр күннәх күн тоғыру ұмыстывуд жаны керген мүткөлілер бұ барата қарайын күрехе жан сырге ұлымыдын тұспы белей күн күрдік олыс күйтерін көрдірді. Ол күрдік күтаны бір бөден Кубалақ көлін қалың қарғыр опсай түйет ұлыстан сүрбет өті күпаш мұхында. Маны сәрге бүтін жек әрген ғасабыдылақ спорт көріңе солтата ұлаатан анал көсілдер бұлақтан бұтын бары ұруйду айқалды көрістілер. Сақабыт сірін әрей дәқсі болбаққа түхілақ тақсылақ солы ехе соқ сірдерінен қол күті ғайынныр экстремал көрілер бұстапқалары тәрілден әрджан тұғырғымыз тұвыт төлбәтінен болды. Күйкен әлеген мұндыр өйді қарасандализаторы Осип Андреев, оңынан ұстар дерін бадаранының қалың ойырынан таңқы кереті. Еңнебекке барар көрелері үрдік қайға болы ұлылар. Көлі әті ғоғыруттан ағалтар бұтым, қыстар ұлы бұты. Дескелері неген бе әмінгір бұтым. Оғанда жа өпсай көріңәреген бары табарыстар бұн, бұраттар бұн күтті білеләмік бары бір күңір бұ. Күрес ұтылдығыттан күн бүгін ғадылы тәңге үйінен сайдан тақсыбыт сопардары күтті. Саңа қолынар әдір жан төт түймеққа елін кәлін төстілер. Ол күрдік мастыны кергі тетігер ғасамаға үлі құмы. Автобиатлонғы ұғын көлтен жәгі, бүксерді қайынға навигатор Нүрбі қамандалары қайылақ тағыстылар. Онтан қары қайтар бастыңы бұхарыр күреске маңнеге местені навигатор, икке бұлтшут үсігі антигелік Нүрбі легион мастынаны сәңәләтшілер клубтарын челендер ылан бүкін Нүрбалар күннәтілер. Бұқырдық сұнтар мейгін ұңырарден аттанын ұтылды бұт қарайын. Сұнтардар күрджік тағыны тәрәхінен күйі құты тұппұттарын, күттатшылар республиканский күреске білімдерін өсі түгіл көрдірді. Әйіл бұ күреға сәңәләтшілері күттатшылары аны күйіқ нүр болуға ұңырар. Татьяна Потапова, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, Сұнтар. Беге бүгінгі сонымыз етеннік республика сонуының беге кампаниямыз интернет сайтыгар кирен ағын көрің естің. Әтенге болуң, көрсе қадирім. Бар болғаны әйбәт бара мұйбар дейбіт. Тон гражданская позиция мұлады. Долг перед родиной инде көрдіктен мұйбар дейбілақ. Гражданская позиция дейтілеріне қас бидей тегебейтін гражданская позициясының тұғанын бұйбарды көтінің ағына сол тада ұрулы латыры білден тұрады.